One ndine Jackie. Nde sikale napanga video nakambaza anyamataja magangi anyamataji fwamba aku Democratic Republic of Congo akuluna mwakumbukira anyamata 170 anapezeka ulakwa ndipo ena anamangidwa ena anapangidwa sentence to death. Nde mu video imene inali pamenepo panali minister wina wake of justice amayenda nkumakangata kwa akalipira eti panthawi yomwe panabwera ndege yomwe matenga kuti zikatula ku prison komwe amapita. Sono chomwe chachitika kandi ngati game kutembenuka, minister of justice yo dzina lake Constant Mutamba wapezeka kuti nayenso ausengedwa mulandu. Constant Mutamba anali minister of justice ovuta sort of ku Congo ku DRC. Anaonera kuti amalimbana ndi ma politicians onena kuti amatenga kuti ali corrupt chani nkhani samazisiyasiya ndipo amapanga advocate kuti anthu amene apezeka olakwa pa milandu ya politiko kaya kuba ndalama zambiri kapena tani iye amanena kuti anthu awawa azitani aziphedwa. Ndipo iyeyo amaikoka nkhani ya mulandu wa Joseph Kabila former president wa ku DRC akuzengedwa mulandu wa treason unena kuti anali gulu la amathandizira gulu la M23. Nde iye Constant Mutamboyu amaikoka nkhani imeneyo kwambiri eti ndikumalimbikira kuti anthu aziphedwa basi pasamakhaleso kuti chani chilango chizikhala kuphedwa. Nde mu Juni wapezeka kuti iyeyo nonso pano akupangidwa accuse kunena kuti waba ndalama zokwana $20 million. Ati ndalamazo zoti zinaperekedwa ngati compensation ma reparations ma war crimes guys zimayenera kuperekedwa kwa anthu ena zina zimayenera kugwira ntchito zina. Nde iye anasokoneza ndalamazo kaya anadya ndalamazo nde anapanga resign chifukwa yona ine milandu amayankha milanduyo. Nde mulandu wake ndi wa political. Mulandu wake zokha iye amanena kuti ayi mathero ake anthu azingophedwa. Iye wapezeka kuti ali mu same position edi wazengedwa mulandu amanenetsa kuti iye sanabepolo wa Ntambala amanenetsa kunena kuti iyeyo anthu akungompanga chiwembu as a way of kumbwezera edi koma wazengedwa mulandu nkhani inali ku court nthawi yonseyi koma ampeza olakwa ndipo ampanga sentence to 3 years of hard labor. Nde apezeka kuti akubwerera mu prison akupita mu prison azikakhala ndi anyamata amene aja magangi aja akuluna aja akwalondola kuti ku prison. Imagine unena kuti mantha ake kapena life yake ikakhala ya mtundu wanji ku prison considering anthu onse amene iye anawataniko anawayikako eti koma izo ndezo kuchitika ku DRC. Justice minister wawo amanga zikomo kwambiri.